Dalan. Kinapudno ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta iba sa ti Proverbio 27, versikulo 1. Di mo ipasindayag ti masakbayan, di mo ammo ti mapasamak, manipod ita agingga no bigat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampo di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken Biag. Nagpipintas kan nagbubunas dagiti baboy ijay pigiri. Sigurado adak kalakit di ti mapaglakwan ta kadagiti baboy ta. Puno dahi ta bakit? Mapadakal talakit di ti balay ta. Pudno day ta ako nam. Ti balay tayon to ti kadakkalan di ti purok tayo. Mangipakita anatur as ti biag ta. Numapadakal ta ti balay ta. Maragsakan to lakit di ti anak ta. Taisuntun ti kadakkalan ti balay na di ti purok tayo. Lakit di awan pa'y nagbalay iti dakkel dito'y apuro. Mildred, kasla bayong ti manganok day tabayong mo Apay ko mamat abayong ti manganop ako naman. Saan kit din? Kita mo, nagalas. Ay, no siyak ti kasta ti bayong na. Agpagatangak iti sabali. Imbag ka na kayo ata ado ti kwartayo. Da kami ngay. Kilaang mat itang tangdandadadi kan mamin ti kwartami. Ay, nagmalas kakit din aya. Imbag ta saan asyak ti anak da tatang kananang mo. Kasano ko maasika ti anak da? Katsyak nga ron. Isong nga rod nga imbagak, nga imbag ta saan asyak ti anak da. Nasayat mat dagiti dadakkel ko kanya. Nasayat ka di jay di da kaigatangan iti napintas abag. Nagalas day tabag mo. Nagalas ka no ti bag ko na. Kasano ko maanaalas ako nang nalagdaday tabag mo anak ko. Lalat ko naman, ginatang ko ijay wagwagan. Imported day ta. Kunangamin ni Jonah, bag ka no ti manganop. Ay namamatpati kamat iti anak ti amo tayo. Nakaro ti sutil day jay nga ubing. Katkatawaan na ngamin ti bag ko na. Apay, adda ka din ka klase anang uyaw iti bag mo. Awan pa'y matnang. O, kita man. Nila ang Jonah tinanguyaw dita. Saan mo adeng-dengden ti bagbagana? Sutil na laang dayjay. Apay ang nakatugaw ka dita akas lado. Linisam dagiti kulungan ti baboy. Wag, boss. Kalkalpas ko adinalusan. Intugaw ko, tanaban nugag. Tumakder ka dita, taing kaibunag dagiti insang patwarpage. Agawaam! Uwan, boss. Adda ka di ijay lugan. Natural! Kasangsangpat ko, isu nga adda ijay. Di ka makaaw-awat! Sige nga rod, boss. Inak nga rod ibo nagdagiti feds. Agalibtak ka, tapno saan asayang ti itangtangdan ko kan ka. Loko, sukatan ka makita. Kasano nga tatibiyag itan dagiti katulong ta para pakan iti baboy. Nabudoy kan isang. Anya pa'y tinamnamaen. Nuawan tayo, saan dan amangan. Huwag nga ron. Kasla, datayon ti magbibiyag kadakwada. Gusto takunan. Agnanayon to akatulong tayo ida. Datayo, titangaden da nga amo da. Kat intun saan tan amakabaan. Nintumatan Jonah ti agbalin nga amo da. Sigurado na ita. Awan mat sabali a pagkamangan da, no di da tayo. Uray di anak da, agbalin tumot akatulong. Noan niya ti puo. Isumat ti bunga. Agpaiso day takunam. At ti suldok, bakit? Inayon mo ijay idudulin mo. Day off ko inton bigat.
Inak inayon ijay bangko. Tapno saan amaguyod amagasto. Masapol nga isaganaan ta ti panagadal ti anak ta. Sayang ti kinasaririt na no saan makaadal. Wala kay. Ikagumaan ta pagadalan ti anak ta. Isunto ti mangyaon ka data itirika. Sapay ko ma, ta makaadal. Bakat? Buyugan ta iti kararag. Ken pamagbaga iti anak ta, lakay. Wen, bakat? Nasingpot mo't di ti anak ta. Ngam kasapulan na ti panarabay ta anaganak. Day ta ti pagrebengan ta akas na ganak. Apay na po ti ulo. Jak nga rod impagarok, ang maabakak iti dakkal agatad, idinagtayaak iti kasino. Anya, nasursurong dag kasino. Iti damo, nangabaka. Idi kuan, nangabakak manen. Isu nga intayak ti dakkal agatad. Kayat mo asawan, saan laang nga ita? Wan, kat dakkalan ti abak ko. Anya nga minti nakasursurwam. Ita, kasanupay ang masubot mo ti abak mo. Masapul asaan ko nga esardang, tapno makasubbutak. Anya, ang mga no imbes na makasubot ka, saan? Tamaibos ti urnong ta. No nagmarasak ita, saan ton inton sumaron? Dumtang tumat, ti swerte kanyak. Awanan pits dagiti baboy, boss. Awan ka nanda. Anya, sapay jak nakasupo. Awanan igatang iti kananda. Kasano nga rodan, boss? Alangan adida mangan. Peste kit titikas toya. Mangiremedyo akon. Pakanampay laang ida iti toyo, tanalaklaka. Ingka maten mangkita iti bugbugam. Ingka mangkita ay jay waig. Anya, pakanak iti tuyo kan binugbog. Ngam awan pids na, boss. Di ka kadi makaaw-awat. Di nakbwisiten, tama di ita ti aldaw ko. Sige nga rod, boss. Pakanak ida iti tuyo kan binugbog. Apay matan akanayon anak karupangat ni Boss Vilma, lakay. Oray ni Boss Jose, kastamat. Sapay kimutong dagiti baboy apakpakanak. Kurang ngamin ti abastuda. Amangan nyo sa anak kun asumrak akas katulong da. Danda ni Dida pa yan itad ti sweldo. Uray siya. Agpakada ako. Tainayabanak ni kumparek iti sabali at trabaho. Anya ngay at trabaho, lakay. Poultry farm kanumat. Agkasapulan da iti kadwa. Uray siya. Inak lamak kilaban ka dagiti mayat nga agpalaba. Tapno at dalat tanayon ti urnong taapagadal to ni Mildred. Bakit? Sa nabay. Tadamat siguro umdas apagadal na. Alakay. Tay di pa ilaang arinugyan ta tinagurnong. Alaag kumati sweldo, tamasapol mi, Boss Vilma. Apay, di mo la maura yun nga itad ko ti sweldo. Kasapulan mi mat nga rod, boss. Awanan ti kanan mi. Uray nila kay ko, kat diyo pa'y ngamin intad ti sweldo na. Agtutor kayo mo ta. Tadyak pa'y nakairuwar ije bangko. Sige nga rod, boss. Agpakada kami, taing kami agbirok iti sabali ang pagtrabakwan mi. Nalakaya ti agbirok iti trabaho. Nangrunak at awan mo't adalyo. Uray anya ditan at trabaho, boss. Basta nadalos. Adalakit igatang mi iti masapsapul mi. Nalipatam saboten. Ano awan kami ang nagtrabahoan nyo? Jack amo no anya tinagbanagan nyo. Saan ko ang malipatan, boss? Alangarod. Inna kong. Na, talaga pimanawan. Awan mo't ngaminan pang sweldo kadakwa na. Inkasino mo't amin ang sinalbag a lalaki. Makapasuron. Kasano tayo itan? Awanan urnong tayo jabang ko, tainsugal mo mat. Di nakbwisiten, tanapudo ti ulo. Awan mabalinta, tanalpasen. At daditan. Ita, siya pa yun ti aglabakan agluto kas kadagdalos.
Ay, nakasangan ti kastoy a Biag. Awan matlat aramidam. Ano sama? Uray siya, kat anusak mat timapan agtalon. Ay, agtalon kit din ti tao a di na oras. Kapilitan, no kayat pa'y ti agbiag. Imbag ti agtalon, ngam timapan agpalama. Diyak maklon daytoy. Agrigat tayo kit din. Mami, kwarta man. Adda babayadak iti pagadalan. Aglako pa'y ni Daddy iti baboy. Awanan kwarta tayo. Anya? Awan kwarta kunayo, mami. Kasta garod. Awanan ti kwarta tayo iti bangko. Imposta ni Daddy iti kasino. Tatiam muna kat mangabak. Unay matan. Mapanak ka di iti pagadalan nga awan kwarta. Pati jay lugan a pagbunbunag na iti feeds kan tuyo akanan ti baboy na ipustanan. Kasano nga rod itan, mami? Kapilitan ka no agtalon ni Daddy. Tawan pangalaan tayo iti kanan tayo. Pati kanan dagiti baboy. Diyak nga rodan mapan iti pagadalan. No awan kwarta. Mababain. Ano sa mun ati mapanagadal nga awan kwartam? Anya? Masaduta kon, mami. Sapay exam mi? Awan kwarta? Mangrugi ako mga agila ko kadagiti baboy. Ngamadan samat kano sakit dan. ASF kano. Sapay saan abala ko dagiti baboy no da ASF da? Kasano nga rod itan? Madanaganak. Adda kano umay man kita. Numakumpirmada nga ASF, paikali da dagos. Awanan. Anya itan ti pagbanagan tayo. Awanan urnong tayo. Awan pa'y trabaho. Sikat domot ngamin. Sinalbag day ta kasino. Kunak nga rod no agswerte ak. Ngam saan mat? Tatimangkan amalas. Mentes kit de. Adayamot ngamin bimak nang iti sugal. Amin asugador. Nagbalin a barigrigat kat may sakan kadakwada. Kasano pa'y ita? Sayang dagiti baboy tayo. Paikali da, no ASF at talaga ti sakit da. Itatadang trabaho akas nurse. Padakkelan tayo ti balay tayo nang. Padakkalakmatan ti istor ko. Tapno agbalin amin ni grocery. Imbaglaban bantayan mikin ni tatang mo anak ko. Huwan nang. Dito'y latan arubayan ti balay tayo ti pagyanan ti mini grocery tayo. Tapno saan kayon amapan iti addayo. Una anak. Asidagmat iti kalsada. Kan adumatan ti tao dito'y. Huwan nang. Adayo matidaduma a grocery. Dito'y lakit di ti paggatangan dagiti tao. Una anak ko. Saan mi nga ingi na unay tilako? Tapno ado ti umay gumatang. Wen anang. Uray basit ti ganan siya. No ado ti suki. Maurnong matlaan. Apay anarabyan ka nagawid, Jonah. Saan ka ba't asigod akasta? Adalang inasikaso, mami. Anya? Amoyo, mami. Nasabat ko ni Mildred. Kat malagip ko nga idiubing kami. Kanayon ko asutilan. Uyawak dagiti gamit na iti pagadalan. Ngam ita, may san aners. Sika, saan ka nakaturpos? Ta saan mo mat ngayon tuloy tinagadal? Wen nga rod, mami. Malagip ko ti pananglalais ko kankwa na idi. Saan nakakadimot laalalaisan o kitkita kayo ita? Saan, mami? Nasingpot latta, akas idi. Mabainak pa yan. Nukas tiya amakitak. Kita man lang agpaiso ti Biag.
Idi, katulong tayo laang ida. Adda pa isaan ko ana itad asweldo da. Iso apimanaw da. No kasta, pimanaw da? Ta saan nyo anaswelduan ida, mami? Day tatipudno anak ko. Idi ko nalugi matan ti babuyan tayo. Himbaglakit din tadapay day ti basit atalon at altalunan tayo. Manipod nalugi ti babuyan tayo. Ngam narigat ti hagtalon. Agbababawi ak. Muapay anasumo ko ti nagkasino. Uray ni John ang anak ta. Agbababawi man. Talinalais na kanuidi ni Mildred. Ngam ita, may san anhers jay tao. Ngam ti anak ta. Awan mas mo patrabaho na. Tasaan ang nakaturpos. Dap-dapak ita ti babawig. Nuapay anak kasino ak. Ken nagbarbarayubuyak idi. Mababainak pa'y ngarudan kada isang kanbudoy. Ita, addan mini grocery da. Nurse pa yun, di anak da. Uray siya. Mababainak mo't kadakwada. Ngam nasayat dalat tamat. Nuagsabat kami jay dalan. Pudno takunam. Agpaisugayam. At itao ti mangisagana iti masakbayan na. Pudno takunam. Insaganaan dati masakbayan da. Idinto tada tayo. Kat saan? Ti panagpasindayag, itunda na ka iti saan anasayaat. Agpakumbaba ka, tati Diyos timang salwad kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.